Vamos, vamos. Ella me quería que... David, hágale, David. Hágale usted. ¡Esta niña que me cogió y me apretó! Hágale Era un usted, niño, hágale usted, míralo, David. era un negrito. Marica, dije, no mames, esa pelea Se vinieron los cuatro, güey. Que no se mariquen, que no se mariquen. Emma.